Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan kembali oleh Allah dalam rangka beri pengajian ceramah agama, maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo maingek-an. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini pertemuan yang membawa rahmat dan manfaat, dan dapek kito pedoman, di ambo ka ganti amal ibadah, di kito pedoman patang pagi, siang jo malam. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ka dalam diri kito masing-masing. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado arwah junjungan umat. Karena beliaulah kita kenal dengan Allah. Karena Nabi Muhammadlah kita kenal dengan Islam. Karena Nabi Muhammadlah kita bisa membedakan antara halal dengan yang haram, sah dan batal, sunat dan fardu, rukun dan syarat. Yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum kaji ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, ambo dari lubuak ati nan paliang dalam mintak maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian, tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok manyisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito basamo lai diagiah maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuah lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok ibu-ibu, bapak-bapak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sikaduduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji oleh Pak, Bu? Iyo. Laki jam bara awak mangaji ko? Laki jam 11. Laki jam 12. Lai talok di apak-apak jo mamak laki pukua 12? Sabana lai. Di ambo lah takawok tu. Sabab suaro ambo kini agak parau. Karano dek batuak influenza lah bara ari ko, ah. Sainggonyo nan angok ko lah ka iduang painyo. Ha, kecek urang awak langiah jo. Baa kok langiah tu bia sidi kini. Ha, ruponyo mak dek influenza nan batangguang lah labiah kurang 1 minggu. Kok pai awak ka dokter kini ko lah corona lo. Ha, ndak lo buliah basuo jo urang rumah 14 ari. Ndak lo buliah basuo jo anak salamo 14 ari. Ndak talok dek ambo tu. Ha, bialah. Ubek-ubek kampuang jadi tutua lah, Wak. Tawa ka tawa, ambuih ka ambuih. Ah, tuntuang panyakik ko ilang yo. Iyo ndak? Sabab kalau ka dokter awak kini murah sangat mangatakan ini corona. Ah, padahal derita panyakik awak, apo yang awak rasokan tahun yang silam, 5 tahun yang silam, itu lo nan awak rasoan kini. Cuma namonyo corona ko sadang bergejolak, ah, mudah bana kadang-kadang dikatokan panyakik ko adalah corona. Iyo ndak? Iyo, babayo corona tu. Lai ado urang Tambang ko nan kanai corona? Ah, ndak ado doh, ndak. Panyakik lamo jo nan batangguang tu nyo. Iyo, Bu? Iyo, mangaji awak lai? Lah. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini pengajian yang ambo sampaikan adalah imbauan daripado Bapak Wali awak tadi. Ah, imbauan, saran, pandangan daripado kepemimpinan awak Pak Wali, kito ko adalah bertanggung jawab mengarahkan dan meluruskan anak cucu awak. Iyo ndak? Sebab nan anak buah hati balahan jantuang. Pamenan patang jo pagi dibalikan galang jo subang. Dulu ketek kini lah gadang. Tangguang jawab awak dari dunia sampai ka akhirat. Nyampang kok anak awak masuak narako. Salah karajonyo patang pagi, siang jo malam. Sia nan ka ditanyonyo labiah dulu? Sia ayahnyo? Iyo ndak? Pasti ayah nan ditanyonyo. Kok tatangkok anak awak di kampuang mamak jo apak-apak, apo karajo salahnyo? Sia nan ditanyo, eh? Anak sia tu? Oh, anak si anu patuik. Dikeceknyo patuik. Baa mangko patuik nan keceknyo? Karano urang gaeknyo urang kurang aja, anak tabao endong lo. Iyo ndak? Iyo ndak, Mak? Jadi, nan urang tuo ko murah bana disalahan. Bia di dunia, walau di akhirat bisuak, sang ayah yang ditanya labiah dahulu. Kalau kito ndak peduli dengan anak-anak awak, awak lai rajin baibadaik. Awak lai rajin ka sumbayang 40 bagai. Pantang babungo wakatu di awak. Babunyi jo mik di musajik, lah tabang ambua awak datang ka musajik. Ndak buliah babungo wakatu di awak doh. Takah tu bana sungguahnyo kito beribadah. Tapi kalau kito tidak mau peduli dengan anak-anak awak, bisuak di kampuang akhirat kito nan ditanyonyo dek malaikat. Baka. Oh mai. Baka. Ado carito, lai amuah mandanga. Carito Angku Haji. Angku Haji ko mamak jo apak-apak lah pulang di Makkah mah. Lah putiah kapalonyo mah. Ndak sumbarang jo kalau di kampuang, kalau lah diimbau Pak Hajinyo tu namo tu. Ado Haji Mayang. Nah. Sabuik-sabuik namo je. Jadi, ibu bapak, Pak Haji ko sangaik rajin baibadah. Sumbayangnyo cukuik, baca Qurannyo cukuik, puasonyo tidak pernah umpang, zikirnyo banyak, sedekahnyo banyak, amal baiknyo banyak. Tapi ibu bapaknyo asyik dengan beribadah, tapi tidak mau peduli dengan anak-anaknyo. Sahinggonyo anaknyo lah tenggelam di meja judi, lah gilo baampok, lah gilo mambuek doso, tapi indak pernah nyo tegur sapo doh. Takalo indak dijagonyo, lupo pun tak diingian. Sahinggonyo anaknyo manjadi urang yang paliang kurang aja iduik di muko dunia. Bisuak di kampuang akhirat, setelah ari kiamat, ibu bapak, batuka dunia jo akhirat. Ah, batimbanglah urang nan baduo ko. Jolong partamo ditimbang ayah, eh. Pak Haji tadi. Pak Haji lah sanang ati. Ni kacio den banyak. Sadek den panuah, sumbayang den panuah, den lah ka Makkah bagai, bazakaik lah den bayia. Ayo lai. Batanang-tananglah Pak Haji ko. Naiak ka timbangan. Ruponyo ibu-ibu bapak-bapak, timbangan ko duo. Timbangan surga, timbangan neraka. Timbangan pahala, timbangan dosa. Dek karano Pak Haji ko memang urang baiak, urang banyak amal ibadaik. Karam timbangan sarugonyo, marapuang timbangan narako. Wow. Diceklis dek malaikat. "Pak Haji, yo, anda masuk surga." "Surga, malaikat?" "Iyo." "Ah, Pak Haji ko bagontai-gontai jalan ka surga. Surga, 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 surga." Ah, ruponyo ibu bapak-bapak, salangkah lai tibo di gerbang surga, anak tadi batimbang di balakang. Batimbang anaknyo tadi. Ruponyo anak ko memang urang ndak pernah sumbayang, indak pernah puaso, isi catatannyo buruaknyo sadonyo. Sahinggonyo naiak timbangan, marapuang timbang sarugo, karam timbang narako. Ditanyo dek malaikat, "Oi, Yuang, manga jo ang dek taruya?" "Ha, seni ala jo ndak ado amal baiak, ha, kosong." "Ado lah malaikat, ambo intang bampok je nyo." "Sumbayang?" "Ndak pernah." "Puaso?" "Itu ni ndak pernah katuju dek ambo." "Tu manga jo ka jo ang kolera?" Malaikat tu mangamuak ai, nah. Mangi malaikat ko, "Ah, jo karajo Datuak Duya, seni ala jo ndak ado amal baiak." "Oh, malaikat, ambo ndak tantu di ambo doso doh. Nan pahalo ndak jaleh di ambo, nan buruak ndak tantu di ambo, samo data jo alam ko di ambonyo. Ibaraik sawah ndak bapamatang di ambo doh. Baa mangko ndak tantu? Karano ambo ndak balajar. Ambo ndak pernah manuntuik, ambo ndak pernah ditunjuakan siapa pun sajo. Ndak pernah masuak ka pasantren gai. Ndak. Ndak pernah mangaji TPA gai. Ndak ado lah." Ah, kato malaikat, "Sia ayah ang?" "Ayah tanyo lai." "Tu ayah lai, apo pakaro ayah lai?" "Ayah ambo, wahai malaikat, lai urang taat baibadaik. Ayah ambo lai urang rajin sumbayang, lah ka Makkah bagai. Banyak amal baiak, tapi nyo ndak mau peduli jo ambo doh." "Siapa ayahmu, wahai pemuda?" "Ayah ambo tu nan batimbang sabanta ko." "Oh, itu ayah ang." Ha, Pak Haji ni ko, salangkah lai masuak sarugo mah. "Hop, Pak Haji! Ha, tunggu sabanta. Malaikat, mari!" Tu tapaso baliak Pak Haji ko baliak. "Pak Haji, iyo. Ko lai tantu di Pak Haji ko?" "Anak awak mah, malaikat." "Iyo anak Pak Haji ko?" "Iyo anak awak mah." "Sabana iyo. Baa kok babeda ko jo angkau, wahai Pak Haji? Angkau saurang tuo, banyak amal ibadaik, lah rukun Islam kalimo lah panuah, ndak ado bijo buruak sanak alah. Yo, baa kok anak takah ko? Indak pernah Pak Haji ajainyo?" "Indak." "Indak Pak Haji antaan ka pasantren?" "Indak." "Tu manga jo Pak Haji?" "Ambo yo baibadaik je nyo. Anak ambo bampok nan tu dek ambo ro." "Oh, kolera lo Pak Haji ko mah." "Wahai Pak Haji, bararti Pak Haji urang tuo nan indak batangguang jawab. Awak lah salamaik, tapi anak ndak mau peduli. Hari ini, wahai Pak Haji, ndak bisa angkau masuak sarugo doh." "Baa kok takah tu, malaikat?" "Iyo, karano anda tidak bertanggung jawab." "Tu baa lai, malaikat?" "Nan kini, wahai Pak Haji, tuka latak. Anak angkau masuak sarugo, angkau masuak narako." "Tu a caronyo maibadaik awak nan salamo ko, malaikat?" "Ibadaik nan baco den tapuang kapalo di tangan." Malaikat tu mangamuak kalau ado masalah tu. Akhirnyo ibu-ibu, bapak-bapak, baa lai. Nan Pak Haji ko dimasuakan ka narako, anak taruih ka sarugo. Akolah akibaiknyo kito kalau ndak mampeduli jo anak awak. Kok kadang-kadang kan dulu urang tuo, entah, eh. Nak sumbangan manti lah kalian mamalak den. Ha, bisuak di akhirat ibu-ibu bapak-bapak marasai awak dinyo. Urang tuo ko nan labiah ditanyo bisuak dulu tentang apo nan kito pimpin. Hati-hatilah, cuma amak-amak jo apak-apak, kok kito punyo anak, ambo nan punyo anak lo nyo. Apak punyo anak, ambo punyo anak. Cuman kito ko salaku urang tuo, takalok dijago, lupo diingekan. Kurang ditukuak, lamah dilauak, sentiang kito bilai. Ndak taaja dek awak anak awak, awak suruahan urang maaja. Atu mah masuak ka pasantren malah namonyo, masuak ka surau malah namonyo. Akhianyo awak ndak sanggup untuak maaja anak awak, urang lain lai talok maaja. Akhianyo baa, anak awak ko salamaik dunia akhirat. Alah diarahan awak ka langkah ka nan elok, lah ditunjuakan jalan suok dek awak, kida juo nan ditampuahnyo. Nyo barajo ka hati, basutan ka mato. Indak namuah mandanga nasihat awak salaku urang tuo doh. Mangko lapehlah tangguang jawab kito salaku urang tua. Basidang awak di bisuak di mahkamah Kadi Rabo Jali, awak bisa lapeh tangan. Aneh kecek awak ka malaikat, "Oh malaikat." "Iyo, Pak Ji." "Deh, ambo rasonyo kok baranak, ndak ado ambo katinggalan doh. Sumbayang ambo jagoan, sakolah ambo suruah, ambo biayainyo. Tapi inyo barajo ka hati, basutan ka mato, nah inyo juo nan ka laku. Iyo, wahai malaikat, rasonyo ambo ndak ado lapeh dari pertanggung jawab ambo doh." Ah, lapeh awak. Ah, tapi kalau ndak mampaduli mamak ko lah nasib kito nanti, awak masuak narako, nan anak awak masuak sarugo. Ah, ko barek tangguang jawab ko. Sabab narako tu ndak dingin doh, Pak, Bu. Ado urang mangecekan, nyo ado cito palanta di lapau. Dah mangari jin bai bantai. Bisuak, kalau lah talampau panuah narako, malimpah ka sarugo. Ha. Ado jo ota palanta di lapau. Ado lo kadang-kadang di kalangan anak mudo ko maota. Alah rajin nak baibadah. Karengkang jo lah sumbayang jo jan dipabuek. Bisuak talampau berang malaikat digayuangnyo. Talampau kuaik gayuangnyo, malapeh ka sabaliak. Tibo di sarugo. Ah, namonyo, Mak, dalam kitab mau caliak orang yang seperti itu, namonyo memperolok-olokkan agama. Kecek Nabi, seandainyo ado urang nan bantuak tu basuo dek awak di lapau duduak di palanta, capek lari. Jan duduak dakeknyo, kabuik lari. Ha, digaris bawahi dek malaikat tu. Awas ang bisuak. Den guguah. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, iko lapisan dari Pak Wali kito nanti, tadi, yaitunyo kito ko mamikiakan anak-anak awak, supayonyo manjadi anak yang soleh dan anak yang solehah. Sebab ibu-ibu, apak-apak, kok nyampang awak mati. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Di saat awak tanajak, tergeletak di tampek tidur ibu-ibu, apak-apak, siapa anak yang akan mampu meluruskan perjalanan awak? Adalah anak nan solehnyo. Iyo ndak? Kok lai ado awak punyo anak nan soleh, Mak. Kok lai ado kito punyo anak nan tahu jo agamo. Saciok angok ka tabang, gilo marundo di rusuak mandeh. Samiang indak ka bacarai, sajangka indak ka baranjak, gilo marundo di rusuak mandeh. Di sinanlah masonyo maajakan kalimah tauhid atau nan mambacokan surek Yasin, supayo nak manyalasai parjalanan. Tapi malanglah ibu dan bapak mampunyoi anak yang tidak tahu dengan agama. Di saat awak tergeletak di tampek tidua, jangankan kalimah tauhid nan ka nyo ajakan, jangankan surek Yasin nan ka nyo ajakan, malahan inyo maraok di lapiak koa ampok jo judi nan takana. Di sikolah malang kito salaku urang tuo. Kok ado anak awak 10, amak-amak jo apak-apak, gak ciek minimal kito antaan ka pasantren. Tauntuang manjadi ulamanyo, manjadi urang siaknyo, amak-amak. Di sinanlah bisa ka manyalamaikkan kito nanti. Sebab Nabi mangecekan, "Iza mata ibnu Adam, inqata amaluhu." Apabilo lah mati anak Adam ko, putuih sagalo amalnyo, terkecuali tiga perkara. Kok mati lah ina-ina, uni-uni ambo, apa-apa ambo, sebab nan mati tu sakali sorang wajib batampuah. Ndak dapek indak. Oh, awak alumni lai, ndak ado carito. Oh, malaikat, tunggulah agak 5 taun lai, awak alumni lai, ndak ado carito. Oh, malaikat mauik, rumah awak alun tatok lai, ndak ado carito. Oh, malaikat mauik, nantilah awak baminantu dulu, ndak ado carito. Tibo maso jo katikonyo, sadatiak ndak bisa dipacapek, sadatiak ndak bisa diundurkan. Mangkonyo, sabalun awak mati, persiapkan diri awak untuk menghadapi kematian. Iyo, Mak? Iyo ka mati, Mai? Iyo, sia ndak ka mati? Tatunjuak tangan. Mati kasadonyo. Sabab Al-Quran yang mangecek, nah, kato Quran, "Wahai sahabat, ya ikhwani, oh adiak dan kakak, ayah jo umi." Di dalam Al-Quran, ayat terjadi, "Kullu nafsin zaikatul mauti." Satiok bernyawa akan maraso mati. Oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi. Oh, antah kok patang, antah kok pagi, antah di rumah, sadang di kamar mandi. Oh, antah di labuah, sadang bajalan kaki. Antah di sawah, batanam padi, antah di ladang mangambiak kopi, oh, antah di balai pakan nan rami, antahlah di rimbo sadang baburu babi, oh, antah di Makkah sadang lah naiak haji. Kok sadang di Makkah naiak haji, alhamdulillah. Nan bedo bana mati sadang di lapiak koa. Ado urang mati ko, Pak, main-main boi. Ni pia malaweh ka dia ni. Nyo ka mati. Ha, ni keceknyo. Aneh kecek anak, "Bak, bak, mangucau lah." Kucau! Ina mangucau ko ndak tantu tu, Pak. Iyo, anak mangucap, mamaco kalimah la ilaha illallah, akhir kucau. Dalam takah itu mah, iu. Tamanuang nai. Iu, nan dibaco abak tu mah. Taragak di kanam ambu dah. Jadi, dek anak ibo Karang Gaek namonyo. Ndak kayu janjang dikapiang, ndak ameh bungka diasa, ndak aka tali dicari. Yang pokok-pokok kaja ka pasa. Dibalilah ikan ambu-ambu tu saikua. Nan garang. Sudah tu lah dibuek samba mak diaduang ka ayah. Bak, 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 bak. Ko nan iyu, ah. Iyu. Iyu kecek lai. Iyu. Ruponyo mintak iyu, makin tamanuang lah anak. Ah, kandak ayah nan sabananyo ko. Ruponyo ado mandan sapacukian di meja ni. Dek mandan mangarati, dek samo duduak di meja di lapau. Diambiak karateh kuah salai. Ado iyu namonyo. Ditakah kuah konyo. Ko nan iyu, ha, kecek. Mancaliak karateh iyu tu, mak badakuak, ah, mati. Putuih angok mak di saat mancaliak karateh kuah yang banamo iyu. Ah, nan kecek Nabi, mautun nas ma'isubi. Matinyo manusia, apo yang jadi kebiasaan. Ah, nan condong bana pangana awak, apak-apak jo amak-amak. Di saat datiak-datiak angok ka tabang, mangko itu akan yang muncul dalam kehidupan awak. Mangkonyo hati-hati awak iduik, sesuatu yang kito sayangi, jan talampau bana kito sayangi. Suatu yang kito kasihi, jan kito talampau mangasihinyo. Banyo, sakadar sajolah. Sebab kalau lah melebihi ibu dan bapa, di saat awak ka mati, itu yang akan muncul. Itu yang akan hidup nanti, ibu bapak-bapak. Mangkonyo basa awak banyak berzikir, banyak awak mambaco tasbih, berselawat kepada Nabi Muhammad. Aksiru bi kalimah la ilaha illallah. Perbanyaklah mambaco kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiruhu kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa orang yang akhir perkataannya kalimah la ilaha illallah, sudah mengatakan la ilaha illallah, ndak ado kato sasudah itu lai. Angok barangkek dari tubuah, nyawa tabang dari badan, mangko dakhalal jannah kecek Nabi, mangko mancarupuilah inyo masuak sarugo. Cuma kini yang maco kalimah tu kan paman lai. Alah kalimah, kan. Den nak sumayang, kan. Banyak piti den ni. Den nak sumayang, kan. Tabali jo ameh di den ni. Den nak bazikia, kan. Baranak je den ni. Baranak kama lah pai. Ah, itulah. Jadi, ibu bapak-bapak, kito nan mati sakali surang wajib kito tampuah. Yo ndak? Ah, apabilo kito mati, tingga tigo parakaro yang akan tetap mangalir ka awak taruih. Indak putuih-putuih doh, manyalang kiamaik tibo akan tetap manarimo awak. Ah, nan tigo tu, Mak. Yang pertama, kecek Nabi, ilmu yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Ba ilmu yang bermanfaat ko, jan kaji ka urang sapatah jo duo patah. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Tapi lillah karano Allah, supayo urang ko dapek kaji, supayo ndak tantu dinyo kaji, awak ajanyo ilmu. Ah, setelah awak mati nanti, selagi ilmu ko diaman dek urang nan awak aja ko, tetap pahalonyo akan mangalir ka awak taruih. Tu nan partamo. Jan pilik-pilik lo apak-apak jo ilmu. Ko ndak dituntuik ilmu untuak sorang je. Takuik lo nyo urang ka cadiak. Urang yang maondo-ondo ilmu tu, Pak. Sia jo urangnyo. Onyo tuanku, onyo buya gadang, tapi ilmunyo ondo-ondoan. Ndak amuah nyo babagi ka urang banyak doh, takuik nyo urang banyak ko cadiak pado inyo. Bisuak di kampuang akhirat, mamak jo apak-apak disuruah mangekek mangango. Mangango lah ang buya. Ko tipak di ambo tu, ha. Ambo ondo-ondo ilmu, ambo takuik urang banyak ko ka dapek. Diambiak basi angek yang sangaik nyalo, mamak jo apak-apak, dihantam ka lalu. Buahnyo. Masuak ka muncuang ko, mak, basi angek. Buh, malatui ko. Malarak dagiang sampai ka paruik, mamak jo apak-apak. Mangkonyo awak, ilmu ko untuak ka dibagi. Jan diondo-ondoan, apo lagi kaji-kaji baiak nan bisa manyalamaikkan urang. Ko indak, baondo-ondoan kaji, takuik kaji ka dapek dek urang. Ha, bisuak di kampuang akhirat, diantak lidah jo basi angek, kalau kito maondo-ondoan ilmu. Yo nak? Ko ado bailmu bagi, eh? Yo, Mak? Ko indak, ondo-ondoan. Ado sabagian doh, tu ilmunyo baturuik kuma muanyo. Ha, baturuik kuma, sareknyo namuah pitih 2000 jo lah. Itu kaji tigo ameh. Ha, tigo ameh menek. Ha, tu tamasuak jo mak manjua kaji namonyo. Ndak buliah. Nan kaji ndak buliah dipajuabalian. Kalau haragonyo indak ka taimbangi dek awak. Kok maha indak ka tabali, kok murah tak dapek dimintak. Ndak buliah dipajuabalian, ndak lo buliah diondo-ondoan doh. Banyak awak punyo ilmu, bagilah ka urang, supayo urang tu salamaik. Ah, tujuan awak, setelah awak mati nanti, diaman urang ilmu ko, mangalia jo ka awak taruih pahalo, eh. Ah, namonyo patigoan padi namonyo. Yo ndak? Sawah awak diubek urang. Ah, padi sabalah. Pulang padi mak 20 karuang. Di awak nan punyo sawah, bara dapek awak? 15 karuang untuak urang nan manggaras. Awak nan punyo pokok, diagiah limo karuang. Ah, namonyo patigoan padi namonyo. Awak ndak sato doh, awak punyo wilayah, awak punyo sawahnyo. Ndak tantu pupuak ka dibali urang doh. Ka baraia, ka kariang sawah, ka basiangi rumpuik sagalo macam, awak ndak tahu doh. Ah, setelah padi pulang awak dapek jatah limo karuang. Alah jadi tu, ndak baujan bapaneh awak doh, tapi manarimo jatah barasiah. Akolah namonyo mak patigoan padi, ilmu nan awak ajakan ka urang akan tetap mangalir pahalonyo ka awak setelah kito pejamkan mata, tangan lah balipek ka ateh dado, lah dibaliak papan nan sahalai, liang lahat garan namonyo, di sinan akan mangalir taruih ka awak tu, Mamak. Sudah tu alai, nan tetap mangalir ka awak nanti setelah kito mati. Salamo dunia ko takambang. Doa anak yang soleh. Kito kaji lo lai, Pak, sia anak nan soleh ko. Baa anak nan soleh ko. Anak nan soleh ko, amak-amak, bukan tuanku gadang, bukan buya kiramaik. Kok takah tu anak nan soleh, payah rasonyo kito ka mandapek anak yang soleh mah. Iyo ndak? Sia lo urang ka jadi buya sado eh. Payah jadi buya ko, Pak. Jadi tuanku ko ndak sarik doh ko. 15 tahun mampalajari kitab kuniang. Bagai macam rintangan, alangan, cobaan nan ditampuah iduik di surau. Ah, 15 tahun tu lamo. Kalau Angku Suburhanuddin, amak-amak jo apak-apak, pembawa Islam di ranah Minang. Minangkabau ko Angku Suburhanuddin yang mengislamkan. Nama yang dikatokan ranah Minang? Ranah Minang tu, ibu apak, sajak durian ditakuak rajo sampai kapado ombak nan badabua. Dari Negeri Sembilan sampai ka Lunang Pasisia, ibu apak. Itu yang dikatokan ranah Minang. Kalau Sumatera Barat keteknyo. Tapi kalau ranah Minang ko laweh ko. Sajak durian ditakuak rajo sampai ka ombak nan badabua, dari Lunang sampai ka Negeri Sembilan, itu yang dikatokan ranah Minang. Negeri Sembilan tu Malaysia. Durian ditakuak rajo tu di ma, Bu? Ah, awak mangkicau Minang. Kenapa Minang lah, Diang? Bateh Minang dak tantu doh ado. Durian ditakuak rajo tu di Jambi. Atu lawehnyo ranah Minang, Mak. Jambi pun tamasuak itu ranah Minang tu. Sabab bahaso urang Jambi jo bahaso urang Padang ampia-ampia sarupo. Ambo kalau ceramah ka Jambi, mamak jo apak-apak, bahaso ambo mereko je nyo. Sabab urang Jambi tu mangarati dengan bahasa Padang. Ka Malaysia nah, mamak, ka Negeri Sembilan, tadanga dek ambo, para-para dai Minangkabau diundang ceramah ka Negeri Sembilan, itu bahaso Minang totok je di sinannyo. Paham, Anton? Karano ibu apak nan Negeri Sembilan tu, ibu apak, balahan daripado, yaitunyo Pagaruyuang di Batu Sangka. Ya nah, ah, bara laweh tu. Itu yang diislamkan dek Angku Syekh Burhanuddin, nan bakubua di Ulaan Padang Pariaman. Ah, tiok bulan Sapa awak pai ziarah ka situ tu. Urang siko lai pai ado baziarah? Lah dulu nanti nak. Urang kini kan murah mangeceknyo. Ziarah kubua siriak, kapia narako sasak angok den dia. Jadi, bah, nan ziarah kubur tu hukumnya sunat. Pailah, tapi mamintak ka kubua lah buliah lah. Pai ka kuburan kiramaik tu mamintak ka buya tu. Oh, Buya Angku Syekh Burhanuddin, ambo dari Tambangan datang kamari. Ambo ndak namuah balaki doh, Buya. Ah, ka inyo lo mintak namo tu dah. Yo ndak? Oh, Buya, oi, ambo dari Tambangan datang kamari. Oh, Buya, musim paneh, lado ndak namuah buah doh. Ai, Buya, tolong agiah awak lado. Namo tu dah. Manga ka kubua mamak jo apak-apak. Tangah malam ambo minta kapado Allah. Ya Allah, ya Tuhan, agiahlah ambo taruang agak tigo karuang. Tidak akan pernah Allah manurunkan taruang tigo karuang samalam suntuak ka rumah awak tu. Lain mato awak nan kalua, mak, darah yang mangalir. Tidak akan pernah Allah manurunkan taruang malam itu ka rumah awak tu. Pi baa caronyo nyo? Setelah ari siang, mamak jo apak-apak pai kito ka sawah jo ka ladang. Diantaan tu gatah, diambuahan bijo ka dalam ibu apak, sudah tu ditutuik jo tanah. Ditunggu 3 ari, 4 ari, saminggu sampai babulan. Akhirnyo ibu apak nyo batuneh, sampai nyo gadang. Patuik dipupuak, dipupuak, patuik disiang, disiangi, patuik digeskor, digeskor. Manga tigo kawuang, 10 kawuang diagiah tu nah lah. Kena? Ado urang panen 3 ton gai taruang, eh. Kena, Bu? Ha, jadi, bah, nan kaulaan tu kito minta tolong didoakan oleh Buya. Didoakannyo awak ka Allah. Sebab nan baliau tu mah ibaraik pisau lah kalua dari saruang. Nyo tajam pado awak. Doanyo tajam, makrifeknyo sampai, inyo wali Allah, tauhidnyo tinggi. Nan doanyo didanga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau nan awak ko ndak didanga, tu nah lah. Tadanga lai, tapi ndak didanga. Nangih tangah malam. Ya Allah. Ah, ya Allah. Payah bana iduik dek corona ko, ya Allah, oh, ya. Oh, ya Allah. Ah, maluluang tangah malam, mak, ndak didanga tu nah lah doh. Baa mangko ndak didanga tu nah lah? Karano awak kotor. Jiwa awak ndak barasiah, parangai awak ndak salasai, sahinggonyo doa awak ko ndak didanga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yo ndak? Sumbayang je indak tu manangih ko tu nah lah. Main subuah ko 10. Magrib dah sato. Ah, Isya bagaluang. Ah, nyo manangih, nyo mandoakan tu nah lah, sumbayang tidak pernah dilakukan. Anak ambo kali pasang tadi. Yo ndak? Kadang-kadang dulu kecil. A nan salah di den. A nan salah di den kiro-kiro. Inyo lah, yo, kananyo a nan salah. Pi urang kasadonyo lok, lok. Urang wirid nyo sato. Urang sumbayang tarawih nyo, urang ngaleh. Alah, ilah, alah. Dek kecil alun a nan salah di den. Iyo, leh salah tu banyak a nan salah tu lai. Iyo, bo. Iyo, banyak nan takatuik parangai awak. Ayo, tasasak mayuan. Barati nan ma nan tasasak mayuan tu karajo mah. Ndak ado, ndak? Ndak ado ka jawab mati itu doh. Iyo, Bu? Lah, iko yang kaduo, anak yang soleh. Jadi, nan anak nan soleh tu, amak-amak jo apak-apak, ambo caliak dalam kitab, siapa yang dikatakan anak yang soleh? Anak yang tidak tadanga di tangah kampuang mambuek rusak. Bampok ndak tadanga, bacakak ndak tadanga, mancilok indak tadanga, mabuak bagai ndak ado tadanga doh. Sumbayang limo kali sahari samalam, bapuaso di bulan Ramadan. Alah anak yang soleh namo tu mah. Oh, ndak pandai bana mangaji kitab, ndak banyak bana hadis dapek di, ndak apa Quran dinyo doh. Tapi sumbayang limo wakatu ko nyo jago patang pagi, siang jo malam. Bapuaso ndak pernah nyo tinggaan doh. Ndak tadanga babuek buruak di tangah kampuang ko doh, Mak. Ah, itulah anak yang soleh namo tu, Mak. Iyo ndak? Liek ado anak awak ndak kaitu? Bu. Sabagian lai. Sabagian lai. Lai punyo anak awak? Bara urang tu? Ado nan ampek, ado nan salapan, yo ndak? Ado nan bului samo sakali, eh. Urang lah ampek nyo, alun nyo lai. Anak awak, ah, tando lah, ado sakik lai. Yo, Bu. Sudah tu yang terakhir, apabilo awak mati, ibu bapak-bapak tetap mangalir jo ka awak, yaitunyo sadakatun jariyatun. Sadakah jariah. Baa nan sadakah jariah ko, Pak, Bu? Urang gotong royong disuruah lakuak. Disuruah lakuak mereka. Ah, satu lah awak. Diumumkan dek pengurus. Apak amak, amak-amak, kasadonyo masarakaik, ari Minggu kito gorok basamo. Baok pangkua, baok tajak, baok kedong, baok embe. Alah, bapacu lekek mari. Sahinggonyo lah panuah lokasi ko dek manusia. Manga karajo gotong royong, ado sabagian ngaco simin. Ado sabagiannyo mamasang bata. Ado sabagian mangkuik aia untuak mangaco simin. Ah, sagalo bentuk yang kito karajoan di siko, tagak suruah lakuak ko amak-amak jo apak-apak, selagi dipakai suruah lakuak ko dek urang baibadaik. Bialah sumbayang baimam, bialah maaja anak TPA, bialah maadokan tabligh ceramah agama, apapun bentuk kegiatan agama yang diciptakan di saluruah laku awak, awak mati, tetap jo pahalonyo mangalir ka awak taruih. Walaupun amak satu ciek bata je. Urang samata injek ciek. Wah. Ya, tu yang buek nasi bungkuih gadang ciek. Eh, kami pulang, yang pulang lai. Ciek bata den kuih ma nasi bungkuih nan gadang lalu piliah. Yo, kabuik pulang lai. Tetap jo, salagi bata tu talatak di siko, mak, di paguno ajo urang tu baibadaik. Tetap jo mangalir pahalonyo untuak awak. Apo nan paralu kito cari di ateh dunia ko, ha? Sabalun awak mamejamkan mato ibu apak, nan tigo parkaro ko salah ciek, carilah. Kok ndak ado ilmu awak, mak, carilah, yaitunyo sadakah jariah. Kok ndak ado awak punyo sadakah jariah, anak nan soleh kito ciptakan. Awak didiklah anak awak ka nan batua, awak arahnyo ka agamo. Dengan harapan nanti ibu apak lah tabujua awak di baliak papan nan salai. Dibacokan doa dek anak buah ati balang jantuang. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Sadang ditutuah dek malaikat induak ko. Marah yo baliau. Teteru iyo punyo urang, punyo nyo juo. Macang urang, macang nyo juo. Antimun urang nyo guluang juo. Heh. Bini urang? Bini juo. Ari ditutuah dek malaikat. Sadang bakurasai palakak tibo di kapalo. Puah. Puah. Ruponyo anak nan soleh ko sudah sumbayang luhua nyo mandoa. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah dosoku, ya Allah. Ampunilah dosa ibu dan bapakku, ya Allah. Nan kato tu nalah ka malaikat. Woi, kai! Antian azab samanta. Ba tu nalah, anaknyo mandoa di ateh dunia. Nan doanyo wajib den sampean ka inyo, karano anak inyo anak yang soleh dan soleha. Tanti azab sakatiko mah. Mangkonyo doa surang anak kapado ibu dan bapak ndak ado batinyo. Lansuang sampai ibu bapak kapado alamaik ibaraik bakirim. Ako nan paralu ciptakan ciek di rumah awak, anak yang soleh, anak yang soleha. A guno dek awak bukan untuak iduik di ateh dunia ko. Nanti ko lah balipek tangan awak ka dado, lah batuka dunia jo akiraik. Kalau nan dunia ko, Pak, sabantanyo. Bu. Oi, nah. Dunia ko sabanta. Kalau perbandingan ibu-ibu bapak-bapak antara dunia dengan akhirat, laksana satu tetes air dengan air lautan. Nan dunia satitiak aia, nan akhirat lautan yang besar. Cubo bayangkan perselisihan dunia dengan akhirat. Satitiaknyo mamak, nan lauik adalah kampuang akhirat. Namun kenyataannyo, dek ulah nan satitiak ko urang banyak nan lupo. Pai pagi pulang patang, pai patang pulang pagi. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok, unjuan jaha ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Malam barambun siang bapaneh, sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan ka baiyo, samato mangaja dunia, nan satitiak ko nan diperjuangkannyo. Padohal akhirat lautan besar, ibu bapak, awak lengahkan begitu saja. Allah yang mengatakan, "Walal akhiratu khairu wa abqa." Sesungguhnya akhirat itu lebih baik, lebih kekal, lebih abadi. Di sinalah kito menghabiskan segala waktu. Panjang ndak ado perbatasan, lamo ndak ado bajangko jo katiko. Yang memegang peranan di kampuang akhirat bukanlah harta yang melimpah, bukanlah pangkat yang tinggi, bukanlah bantuan yang rancak, tapi amal ibadah nan kito kakok di ateh dunia ko. Pujangga Arab mengatakan, "Man lam yazra' lam yahsad." Siapa orang yang tidak bercocok tanam, jan ka diarok padi ka pulang. Ndak pernah awak maantaan bijo nan baiak. Ndak pernah awak batanam bijo doh, jan ka diarok awak bisa pulang padi. A mangko taburkanlah kebajikan. Perbanyaklah mambuek nan elok, dengan harapan bisuak di kampuang akhirat awak panen pulang padi awak. Yo, Mak? Yo, Bu? Sawo aia mandikan diri. Takantuak elo lah banta. Tanak nasi uwok lah lado, jan lupo mauan kantang. Danga kadi rangkuah ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mauan taruang. Danga kadi rangkuah ka dado, kanahlah nasib sarato untuang. Resapi diri awak, renungkan diri awak, bara baru amal ibadah yang pernah kito lakukan, bara banyak urang yang pernah kito santuni, bara banyak urang yang pernah kito sayangi. Jangankan orang lain, dunsanak awak, alah ko tasantuni dek awak, alah ko takasiah dek awak. Renungan, resapi ibu bapak, sampai bisuak ka kampuang akhirat akan kito manyasa. Sabab nan kampuang akhirat tu, wal akhiratu darul nadimah. Akhirat itu kampuang panyasalan. Seluruh manusia di kampuang akhirat manyasa sadonyo. Ndak pandang bulu doh, Mak. Urang karengkang, urang patuah, nan banyak amal ibadaik, nan indak samo baibadaik samo sakali, samo manyasa bisuak kito di kampuang akhirat. Sabalun bisuak manyasa, ancak kini kito manyasa. Baru sasa dahulu pendapatan, sasa kudian tiada guna. Yo ndak? Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan kurang. Ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Dunia sajo dipaturuikan, dunia kadok talakangi, isuak ko gadang panyasalan. Dari kini, ibu bapak, kito pikiakan kampuang akhirat. Ndak bisuak sajo kito pikian doh. Kadang urang pikia, ijuak-ijuak, lidi-lidi. Isuak-isuak, kini-kini. Nan kini nan jaleh dulu, nan isuak antah yo ka indak. Tu si anu tu mati. Sampai kini ndak buliah baliak. Tando sanang di akhirat tu mah. Jan pernah ibu bapak seperti itu. Akolah nan kito ciptakan, yaitunyo anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan amak-amak ambo, apak-apak ambo, termasuk ambo sendiri. Ambo punyo buah hati balanjantuang, punyo anak lo ambo, Mak. Dengan harapan ambo badoa kapado Allah, supayo anak ambo ko manjadi anak yang soleh dan solehah. Bisa mandoakan ambo bisuak setelah ambo pejamkan mata, balipek tangan. Kok sadang diazab ambo dek Tuhan Allah, terhenti azab sakatiko. Karano doa seorang anak yang soleh kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Jan didanga lo kecek urang kini, Pak. Kalau lah mati, abih carito. Mandoa awak ndak ka sampai gitu. Jan didanga lo ota urang tu, Mak. Kok ado nyo tibo urang tu siko, jan didanga ota. Ini banyak kalau lah jadi, Pak. Mandoa kamatian ndak paralu doh lai. Baa mangko ndak paralu, ndak ka sampai doh, payah mandoa sajo nyo. Bahkan barani mangatakan ibu bapak mandoa di rumah kamatian tu haram hukumnyo. Ado ndak tadanga dek amak-amak urang macam seperti itu? Indak ado doh. Alhamdulillah, hebat urang siko mah. Kalau di kampuang ambo, lah banyak partainyo tu. Lah sambuah pesertanyo tu. Kalau mandoa kamatian ko ndak ado. Cubo baa, kalau lah mati tamaik carito. Ndak ka bisa gai sampai doanyo ka inyo doh. Padahal Nabi mangecekan, Pak Bu. A nan kecek Nabi, "Innal maita yu'azibu fi qabri bi baki ahlihi." Bahwa sesungguhnya mayat diazab di dalam kubur karena ditangisi keluarga yang tinggal di ateh dunia. Manangih awak induak mati, manangih awak ayah awak maningga, dunsanak kito berpulang ka rahmatullah. Maratok manangkuang-nangkuang dado awak di tangah rumah, Mak, mangko tasesolah inyo di dalam kubur. Tangisan bisa Allah sampaikan, kenapa Al-Quran ndak bisa Allah menyampaikan? Kenapa kalimah Allah tak kuat untuk menyampaikan? Sementara tangisan Allah sampaikan kepada mayit di dalam kubur. Mangaji ndak sampai kecek urang kini doh. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Lai ado jo awak mandoa kamatian siko? Alhamdulillah, sanang ati ambo. Kok labiah lo, Mak, ko namonyo cupak dialih urang pangaleh ko. Jalan dianjak urang lalu, dek adaik datang, kito lah kalah. Baru 3 ari di Mesir, ibu bapak lah pandai mamatah amal ibadaik urang. Iko kito perjuangkan, ibu bapak. Sebab urang nan mati tu, ambo caliak dalam kitab, laksana orang yang tenggelam di tangah lauik. Mati ibu awak, maningga ayah awak, mati dunsanak awak, inyo laksana tenggelam di tangah laut. Tacaguik-caguiknyo mah. mengharapkan bantuan dari daratan. Ah, bantuan yang diharapkan ibu bapak urang yang telah meninggal dunia tu. Doa sepatah, kaji gak duo kalimah, sadakah dari keluarganyo. Ibaratnyo kalau guru-guru mangecek, Pak Bu, urang tenggelam di tangah lauik tu, a nan pentiangnyo? Ameh atau kuyuang. Ko ameh, ha, puis. Takkan pernah nyo kaja ameh, Mak, sadang kuang. Sagadang galeh ko ameh, oh, banyak piti. Kayo mandadak ko mah. Samehnyo 2 juta satuih kini. Sagadang ko sakilo ko mah. Wah, iyo, tabali Pajero deh. Tapi katiko urang lah tacaguik di tangah lauik, Mak, diambuang ameh sagadang galeh tadi, ndak pernah nyo kaja. Nyo pabia sajo. Baa mangko nyo pabia, Mak? Karano di saat seperti itu, ameh tu ndak bisa manyalamekkan nyo. Nyo kaja makin diguluang ka bawah, eh. Oh, ado kui tu mah mati capek. Diambuang lai intan sagadang kapalo mah, oi, uang piak, ko intan nak kaja lah. Pui. Takkan pernah mangaja intan mutiara. Kenapa demikian? Intan ketika itu tidak bisa menyelamatkan. Ah, diambuang dek ban bekas ciek. Push. Dipacu itu. Baa mangko dipacunyo? Walaupun nilai ban tu ibu bapak hanyo 300 ribu, tapi bisa manyalamekkan inyo. Nan ratusan juta ndak bisa manyalamekkan doh. Nan 300 ribu mak bisa manyalamekkan angoknyo. Akolah bayangan ibu bapak, urang maningga laksana orang yang tenggelam di tengah lautan, inyo mengharapkan bantuan daripada keluarganyo. Ah, bantuannyo, doa sapatah, Yasin sapatah mai, basadekah agak 2.000, 5.000, 10.000, diniatkan pahalonyo untuak urang tuo awak. Ah, sanang jo mak, dipujinyo awak. Celen urang tuo tu mak diizinkan Allah untuak turun ka parmukaan bumi lagi kiamaik tibo. Di ma nyo mamanuang, yaitunyo di puncak rabuang atok rumah awak. Nyo untiang-untiang kakinyo ka bawah mano ko. Nyo caliak anak cucunyo sabalik. Oh, Piambah. Oh, Buyuang Atuik. Sawah den babuek, lai takana untuak den manyalakahan. Durian den nan dilakuak. Wakatu babuah 300 lareh. Lai takana manyalakahan untuak den, keceknyo. Seandainyo ndak takana doh, disumpahnyo awak. Ah, namonyo mak tasabuik di urang saisuak sumpah ruah. Kalau lah kanai sumpah ruah mak, ndak salamaik iduik awak doh. Manandi iduik awak dinyo. Baa nan manandi ko mak, ndak amuah naiak ekonomi awak doh. Taka-taka itu jo pangidupan awak taruihnyo. Ibaraik karakok tumbuah di batu. Alai, iduik sagan mati tak namuah. Kayo tak namuah, iduik takatujuah, susah bakapanjang jo. Banyak na padi pulang, banyak durian jatuah, tapi jiwa tidak pernah mambawa ketenangan. Akolah kanai sumpah ruah awak namonyo. Ha, mangkonyo mamak sarakahanlah. Kok indak baguluangnyo sorang. Tigo jakek padi pulang lah takana ayah apak dia. Kok indak takana nyo lah kain indak, nah, patang kami malam Jumaik. Diambiak Al-Quran, dibaco Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai tamaik baco. Sudah tamaik, sadaqallahul azim. Dibaco doa. Allahumma ja'al ma qara'tu surat Yasin li ruhi abi wa ummi. Ya Allah, ambo bacokan surat Yasin ko, ya Allah, sampaikanlah pahalonyo kepada ibuku dan bapakku. Allah sampaikan mamak jo apak-apak, sahinggonyo kok ditak lai ka dapek makan, kok auih lai ka buliah minum, kok lapang mungkin, kok sampik mungkin ka lapang, kok barek mungkin ka ringan, nan tajam pumpun, nan biso tawa, sanang sakutiko mamak jo apak-apak. Kito kirim tari ibu apak-apak, sahinggonyo sanang urang tuo ka awak. Apabilo urang tuo tu lah sanang kabake awak, walau nyo mati, walaupun nyo hidup, reda urang tuo tu nan paliang maha, mamak jo apak-apak. Redanya ibu dan bapak adalah ridanya Allah. Murkanya ibu dan bapak adalah murkanya Allah. Kalau lah bangih induak apak ka awak, lah bangih lo Allah ka awak. Lah sayang induak apak ka awak, Allah lah sayang lo ka awak. Mangkonyo ibu bapak-bapak, kito sayangi dan kito cintai ibu dan bapak awak. Baiak nyo iduik, walaupun nyo lah mati, nan sayang tak pernah putuih, nan kasiah tak pernah sudah, walaupun nyo lah balipek tangan, lah dibaliak papan nan salai. Tando kasih sayang awak, dibacoan Fatihah, dibacoan Yasin, dikirim untuak inyo. Sanang nyo jawab, kalau lah sanang nyo ka awak, Mak, salamaik iduik awak die. Iyo ndak? Kini banyak kan anak durako, ini sambuah. Kini banyak anak ko, Pak, anak batulado. Bana anak tulado, manggisa induak je tu. Anak kunci. Anak kunci ko, Mak, kalau ka pulang, ditunjanyo induak. Ka pai, nyo tunja lo baliak. Anak kunci tu. Sudah tu, amak-amak, anak korek api. Kalau korek api lamo tu, amak-amak, tu, dituruiannyo induaknyo. Induaknyo gores, inyo anguih tapanggang. Ndak ado nan elok cara tu lah. Sia anak nan paliang rancak, anak pisang. Pisang ko alam ko. Lauik tabaka jadi abu, ambun satitiak pambasahi. Alam takambang jadi guru untuak pangaja badan diri. Lamo iduik banyak digasai, jauah bajalan banyak diliek, di sinan lubuaknyo pangalaman. Kok lain amuah kito baraja dari alam, banyak alam contoh baiak untuak awak. Pisang, mamak jo apak-apak, alah pisang. Tapi kalau kito renungi pisang ko, mamak jo apak-apak, sangat hebat makhluk Allah. Contoh pisang ko. Pisang ko, mamak, iduik hanyo sakali jo awak, ko umua indak panjang bana. Tapi inyo pantang mati sabalun babuah labiah dahulu. Sabalunnyo babuah, mamak jo apak-apak, walau dipancuang tiok ari, satiok dipancuang, nyo batuneh baliak. Dipancuang pagi, patang nyo batuneh. Pantang nyo mati, Mak, sabalunnyo mandatangkan hasil. Tapi kalau inyo lah babuah, mamak jo apak-apak, makanan urang sanagari, buruang jo pipik barasaki. Manyira sabalik tandan, Pak, Bu. Indak rago ka ditabang, nyo rela mati. Rabah ka bumi, Bu, Apak, baliak ka tanah, pulang ka tanah nyo baliak. Atau namonyo sakali tapi berkesan, sebentar punya kenangan. Dunia abih tugas salasai, jaso nan indak dikana lai, bialah Allah ka manilainyo. Ako pisang ko. Nyo lindungi induaknyo. Caliaklah pisang ko. Kalau nyo lah mulai apo, nyo lindungi induak sabalik. Baa mukasuiknyo, nyo manjago dan mamalihara induak apaknyo. Anak pisang ko nan jarang kini. Kini namonyo anak tulado, anak kunci, anak korek api. Iko mamunahan jo karajo ko. Ndak ado ka salasai doh. Mangkonyo banyak berantakan hiduik manusia kini. Kenapa demikian? Inyo lah dimurkai ibu dan bapaknyo. Iyo, Bu. Jaso induak apak ko ndak ka tabaleh dek awak tu. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Wahai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah wanita satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada pacarmu, lebih sayanglah pada ibumu. Ha, kalau kini tu baliak, labiah sayangnyo ka pacar pado ka induak. Pacarnyo telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bang." "Yo, ma WA kini." Ha, awak sadang inyak, ah. Oh, malam beko kano awak. Oh, jadi tasasa. Kalau pacar yang menelepon ibu apak, ndak ado alasan untuk datang. Ketika ibunda yang memanggil, ketika ayahanda yang menghimbau ibu bapak, banyak alasan yang kita buek. Dalam Al-Quran, "Wala taqul lahuma uffin." Jangan kamu berkata kepada ibu dan bapakmu dengan ucapan cis. Mancapak sajo awak ndak buliah doh ka induak apak. Baa nan mancapak ko manaceh. Suruahnyo ka lapau. Piak, piak, piak. Tolong amak bali garam, ah. Panek tu, Mak. Capak mo tu. Yo, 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 ang. Tolong ayah bali rokok lapau, ang. Ayah tantu den panek, gai. Ambiak kopi rio tadi ko. Heh. Ana tu, lah mandaceh ka ibu dan bapak. Al-Quran melarang awak tu. Namun kenyataannyo kini, ba, banyak anak-anak ko nan maago tagak ayah apak. Disensiang kalangan, eh. Dima dayah ne? Lun tantu dayah sia ko lai. Ha. Ayah alun ka dipanggaan bagak awak. Tu namonyo manantang matoari tu. Ibaraik mamacik tu, awak tapacik di mato, ayah tapacik di ulu. Kalau ibaraik mamacik ladiang di ulu mah, ayah tapacik di ulu, awak tapacik di matonyo. Disentak tangan awak cabiak, ditahan tangan awak luko. Ndak ado jalan elok tu. Banyo, ayo ka ayah ibu apak ko itu santun, patuah ka inyo. Harapan awak, kasih sayangnyo nan kito harap. Kalau lah sayangnyo, kalau lah kasihnyo, otomatis Allah sayang ka awak. Kalau lah sayang Allah ka awak, lah salamaik iduik awak mah. Iyo ndak, Bu? Iyo, Bu? Ni ado punyo anak awak nan soleh? Lai, alhamdulillah. Mudah-mudahan kito sadonyo manjadi anak yang soleh, tamasuak ambo sandiri. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, dalam carito Isra dan Mi'raj, Bu, awak carito tadi manyambuang kaji pawali nyo. Yaitunyo anak-anak. Tangguang jawab kito, yo ndak? Di dalam Isra dan Mi'raj, katiko Nabi Mi'raj, "A'la sama'in sama Muhammad, Jibrilu kalam lahu takadam." Apo suaro tu? Bu, di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Langit ko tujuah lampi ko. Salampi tabanyo langit ko, Pak, 70.000 tahun parjalanan. Salampi tu, ah. Kali tujuah, ah. Kiro-kiro bara taba langit tu mah. Kecek urang Amerika nyo lah baliak di bulan bagai. Kalau manuruik ilmu ambo, dak masuak aka tu mah. Tujuah lampi langit partamo tu Allah buek daripado emas 24 karat. Di langit nan partamo tu dibuek tunala dari ameh 24 karat. Amak-amak jo apak-apak pengen kayo, murah nyo. Tabangnyo ka langik. Tibo di langik, antak di linggi. Wah. Ndak sagadang ko jatuah dinyo. Lama, kayo madadak. Kanapo? Langit partama itu dari emas 24 karat. Bara tabanyo? 70.000 tahun parjalanan. Kalilah kateh mak tujuah lampis. Nabi Muhammad wakatu Mi'raj nyo tembus, ngeng, tap. Tibo di langik nan katujuah. Kato Jibrail kabake Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, yo, ambo maanta angkau singgo ko nyo. Untuak kateh ndak talok dek ambo, Muhammad." "Baa mantun, wahai Jibril?" "Kalau sampai kateh tapanggang sayok ambo, anguih terbakar ambo, untuak manamui Allah angkau sorang," janyo. Akhianyo, amak-amak jo apak-apak, Nabi Muhammad ko naiak sorang diguluang dengan awan yang angat putiah. Tembus rafraf, tembus mustawa, aras, kursi. Wakatu di tiang aras ibu apak tatagun Nabi. Tanti Nabi. Baa mangko tanti Nabi mak tibo di tiang aras. Nampak di Nabi Muhammad seorang pemuda duduak tamanuang. Di tiang aras tenggelamnyo. Tacangang Nabi. Batanyolah Nabi ka pemuda ko, "Wahai pemuda, siapakah anda? Rasulkah anda? Nabikah anda? Walikah anda? Buyakah anda? Syekhkah anda? Ustadkah anda?" Dijawab dek pemuda ko tadi, "Ya Rasulullah, wahai junjungan alam Nabi Muhammad, ambo nabi bukan rasul pun tidak. Ulama itu nan jauah bana. Tuanku indak, ambo ustad indak lo, ambo urang biaso je nyo." Urang biaso. Iyo. Baa mangko bisa angkau ka tampek nan tinggi ko? Itu kecek Nabi. Baa mangko bisa angkau tibo di tampek yang tertinggi, melebihi tingginyo dari para nabi dan rasul? Dijawab dek pemuda ko, Pak, Bu. Jadi, nan pemuda ko tadi menjawab, "Ambo bukan nabi, bukan rasul, bukan wali. Tapi ambo salamo iduik di ateh dunia," nan kato pemuda ko, "ado tigo parakaro nan ambo karajoan." A kecek, Bu? Tigo parakaro nan ambo karajoan. A nan tigo parakaro tu, wahai pemuda? Nan kato pemuda ko, "Wahai Nabi Allah, Nabi Muhammad penutup nabi. Karajo ambo nan partamo, hati ambo tasangkuik ka musajik. Pangana ambo ka musajik, patang pagi, siang jo malam. Ndak lamak ati kalau ndak tibo di musajik. Ndak lasuah kalau ndak datang ka musala. Pangana ambo baa ndak duduak di musala, di musajik, mandanga pangajian, berzikir dan beribadah." Iko nan partamo pemuda ko karajonyo. Yang kaduo, wahai junjuangan, lidah ambo basah manyabuik namo Allah. Ambo bazikir kapado Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ucapan yang sangat ringan dibaca lidah, tapi sangat memberat timbangan. Iko jo pemuda ko karajonyo berzikir kapado Allah. Ndak pernah lidahnyo ko ibu apak bakato nan salah, bacaruik bungkang, maopek manyarando, manyakiti orang lain. Lidahnyo hanyo basah manyabuik namo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko pemuda karajo nan kaduo. Nan katigo, wahai junjuangan, karajo ambo samaso iduik di ateh dunia, ambo manyanangkan hati ibu dan bapakku. Ibuku, ayahku, aku senangkan hatinya. Aku buat ibu dan ayahku tersenyum, sanang hati ibu dan bapakku karena aku. Akolah ibadah pemuda ko, ibu bapak, yaitunyo tasangkuik ati ka musajik, basah lidah manyabuik namo Allah, berbakti kepada ibu dan bapak. Ndak pernah nyo lukoi ati ibunyo, ndak pernah nyo sakiti hati sang ayahnyo. Sanang ati induak apaknyo, bangganyo punyo anak, amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo labiah tinggi darajatnyo di hadapan Allah, sahinggo di tiang aras tenggelamnyo labiah tinggi lo pado Nabi lai. Nabi jo paliang tinggi dilatakkan Allah, amak-amak jo apak-apak, yaitunyo di langik nan katujuah. Sia tu? Nabi Ibrahim, Khalilullah pangkatnyo. Di langik nan katujuah dilatakkan Allah manjalang kiamaik tibonyo. A nan baliau pemuda ko di tiang aras tenggelamnyo, amak-amak. Mangkonyo kito berusaha semaksimal mungkin. Mari kito senangkan hati orang tua kita dengan memperbanyak amal ibadah. Kito senangkan hati keluarga awak dengan harapan kito salamaik di dunia sampai ka akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kito cari.